Azul i tikkelt nniḍen, azul si Tizi Irun alamma d 7 n tmeddit di tsaɛet tamezwarut. Am akken tuɣem yid-neɣ tannumi, yettili-d yid-neɣ inebgi s tilifun, tikkelt-agi ama d Muḥal ama d tama n Bgayet. Ad nernu ciṭuḥ akkin ɣer Leqṣer. Azul fell-ak a Zubir Musawi, lɛeslama-k ar Radio Tizi Uzzu. Azul fell-ak a Samir, azul akk i yimezdaɣ n Tizi Uzzu, azul fell-awen s umata. Amek lḥal dinna ɣer-wen di Leqṣer? Yeḥma, semmeḍ? Gar-asent, yeḥma cwiṭ, d ṣṣeḥ, mais mazal cwiya tafsut daɣen, ça va. Ah, mazal ciṭuḥ tasmuḍi. Tasmuḍi, ça va. Ṣṣbeḥ akk tmeddit n wass. Oui, awa, tella cwiya n tesmuḍi, ça va. Amek ifnayen, ça va ciṭuḥ? Wala ar ça va, atan, c'est la période n tḥuccu n tuga, qrib ad terwit bientôt. C'est magnifique, tecbeḥ tmurt, Allah ibarek. Di lɣaci tteffɣen ad ttḥadaren iman-nsen, neɣ akka? Eh, ça va, ttḥadaren cwiṭ iman-nsen, d acu la s taggara-ines lḥal ciṭuḥ, mais akka. Oui, oui. I kunwi s les artistes dinna di Leqṣer, amek? Tettemlalem, ur tettemlalem ara, neɣ tettemlalem kan di l'internet? La, di l'internet kan a Samir, acu ak-iniɣ, lqahwi belɛent, kulci belɛa, donc amek ara temlaqeḍ? Nettemlil akka deg ubrid akka des fois, nettemlil akka. Temlaqeḍ yid-sen, oui, d ṣṣeḥ. Eh, obligé, acu ara txedmeḍ. Ouais. Kunwi abrid-nni yettawi ar Sidi Ɛic, anda tellam kunwi, sin i d tawwurt akk ar tama n Sidi Ɛic, ar tama-ina, tama n Uqbu daɣen. Eh, nekkni aql-aɣ gar-asen, aql-aɣ sur la route nationale, donc aql-aɣ la vallée de la Soummam, neqreb ar Leqṣer, neqreb ar Sidi Ɛic, neqreb akk i Lɛez, Lḥerma. Qerreb ar Ukeffadu daɣen. Ouais, exactement. Nettḥawel les coraux. Eh, voilà. Kunwi aql-iken di tlemmast. Ouais. Dinna lǧiha-nwen llant les ruines, les ruines romaines. Exactement, il y a un prestige romain énorme, qqaren-as Tiklat, bon, ça fait partie, ɛla kulli ḥal, d amezruy n Yimaziɣen-nneɣ akkit. C'est à peu près min yellan akken dinna deg Tegzirt. Oui, exactement. Tegzirt ciṭuḥ Aẓeffun. Exactement. Isem-is s teqbaylit, amek i s-qqaren umkan-nni? Bon, wala qqaren-as Tiklat, le nom romain à l'époque, ttlaɛin-as Tubusuptu. Ah, d'accord, ok. Voilà, yettabaɛ à peu près, parce que yesɛa waḥed 25 hectares, donc yeṭṭef-d cwiṭ deg la commune n Leqṣer, cwiṭ di Bgayet daɣen, la ville. Donc, akken c'est des châteaux ar ɣellin tura, mais mazal-iten d ixerban, exactement. Ouais. Tura, ur yettwassen ara ccɣel-agi, ilaq ɣac ad ruḥen ad walin akk amek i llant temdinin tiqdimin i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ama dinna ɣer-wen, ama lǧiha-nni n Yifnayen. Lɛeslama-inek, a Zubir Musawi, ad d-nesmekti akken keččini l'album-inek tessufɣeḍ-t-id deg useggas-nni n 2019, tusiḍ-d yis l'album-agi dagi Radio Tizi Uzzu, txedmeḍ ciṭuḥ dagi, txedmeḍ ciṭuḥ di l'Espagne daɣen. Ouais, exactement. Txedmeḍ l'album-agi? Eh, l'album-agi, voilà, donc, xedmeɣ akken émission ar ɣur-wen. Donc, j'ai pris beaucoup de temps pour le réaliser, parce que ccɣel, lazim, je suis à la fusion des musiques du monde, akken i qqaren. Donc, j'ai profité un peu, c'est-à-dire deg les séjours-inu, deg uḥewwes-inu. Notamment en Espagne, anda j'ai enregistré sin les duos. Après, kemmleɣ axeddim dagi di tmurt, dagi deg Uqbu. Txedmeḍ dagi, acḥal n tezlatin yellan din? Tmanya n tezlatin i txedmeḍ di l'album-agi? Tesɛa. Tesɛa n tezlatin, zegleɣ yiwet. Ddeqs n tezlatin, A wi yufan, daɣen, ɣas ɣenni-d, yiwen si Anǧiwa txedmeḍ d Munya. Ad nsel tizlit tamezwarut, ad nesmekti widak k-yessnen di kra n tezlatin i yettɛeddayen dagi di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, Zubir Musawi, Anǧiwa i txedmeḍ avec Raquel Benas, akka i yisem-is? Benias, c'est ça. Benias, s tespenyulit. A wi yufan i yisem-is tezlit-agi. Ay win yufan ad yili, a siwa nekk yid-m a leɛmer-iw, ɣas ma di rrif nettili, i ɣ-terra ttejra n tayri. Ay win yufan ad yili, a siwa nekk yid-m a leɛmer-iw, ɣas di rrif nettili, i ɣ- d-terra ẓran d tayri. Ay akurdi-k a bu uɛermi, akurdi-k a bu uɛermi, akurdi-k que yo soy feliz, akurdi-k que yo vuelvo a amar. No hay palabras en mi corazón que describan hoy este amor, y esperanza es mi canción que me sale con esta canción. Akken ma ara t-id-mmektiɣ, asirem ar ɣur-i d-yusa, cḥal mennaɣ ad teqqleḍ, qqareɣ-as ur ifut ara. A wi yufan ad iliɣ, ad d-iwet win i yettḥibban. Ɛyiɣ weḥd-i ay ḥesbeɣ, imuras melmi ad d-asen, ay ad aseɣ ad kem-ẓreɣ, ma yella yessefraḥen. Ay akurdi-k a bu uɛermi, akurdi-k a bu uɛermi, akurdi-k que yo soy feliz, akurdi-k que yo vuelvo a amar. A wi yufan ad iliɣ, ad d-iwet win ay yettḥibban. Ay lɛebd akken ibɣu tessneḍ, ad yettwass ara tɣelṭeḍ. No hay palabras en mi corazón que describan hoy este amor. I leqder tesmeḥ ma tessawḍeḍ, ad yefsus wul-ik iqesḥen. Y esperanza en mi canción que me sale con esta pasión. A wi yufan. A wi yufan, wagi Zubir Musawi akked Rakel Benias. Ḥku-aɣ-d ciṭuḥ ɣef tezlit-agi a Zubir. Nefhem taqbaylit d acu theddreḍ kečči, mais ur nefhim ara d acu theddreḍ nettat. Exactement. Donc, la chanson isem-is Esperanza, yeɛni asirem. Nekk qqareɣ-as a wi yufan. Akka i s-qqareɣ i la chanson. Ouais. Ad tdewwir kan dinna deg usirem, a wi yufan ad yili d wigi yettḥibbi, c'est-à-dire ad yili kan bnadem deg ddunit-agi, ad yili entouré par des gens ad t-iḥemmlen, ad t-ittɛawanen, ad s-d-isellen, sɛmant. Oui, oui. Ad s-d-ifken, ad d-ssufɣen deg-s ayen yelhan, oui. Exactement. Amek i temlaleḍ d Rakel? Bon, là, Rakel Benias, c'est une chanteuse n flamenco, l'académie n flamenco de la région mi qqaren Algeciras, c'est deg l'Andalousie, lǧiha iqerben mliḥ ɣer Gibraltar. Alors, voilà, yettili-d yiwen n lfestival dinna deg le mois de février en général, anda xeddmen-as un hommage i le grand guitariste Paco de Lucia. Alors, Paco de Lucia, c'est un idole de la musique flamenco, nekki notamment ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ Paco de Lucia. Donc, la destination-inu, visa touristique direct à l'Espagne, ttruḥuɣ ɣer l'Andalousie. Et xedmen dinna, xedmen, amek i qqaren, xedmen le festival, yernu xedmen des scènes ouvertes, mačči zeɛma d les invitations, mačči zeɛma ɛerḍen-iyi-d, non, c'est des scènes ouvertes, akka, deg la ville-nni. Ad tecnuḍ, oui. Exactement, xedmen des scènes ouvertes, anda, c'est-à-dire, win yebɣan ad yecnu, akka. Alors, j'ai chanté la chanson A wi yufan, akka, dinna, donc, dinna i ttemlaqaɣ la chanteuse, tesla-as i la chanson-inu version kabyle, parce que, smektaɣ kan belli la chanson, xedmeɣ-tt en premier album-inu, i d-yeffɣen 2011. Alors, tellement yeɛjeb-as lehwa-nni la musique n teqbaylit, tufa akken iceṭṭeḥ, mqarab. Oui, bien sûr. Tufa-d akken yella, tella d akken, c'est des Méditerranéens daɣen nekkni, donc myeqraben-d leṣwat n la musique-nneɣ. Facilement, tintégri-d les paroles, tesɛa daɣen nettat une chanson akken i thedder-d à peu près ɣef leḥwayeǧ-agi. Tga-d les paroles n la musique, alors neffeɣ-d akka, mbeɛd, bien sûr, nexdem i studio, nɛawed cwiya les arrangements et tout ça. Lmusiqa-nneɣ akked lmusiqa-nsen texlaḍ, ah. Aṭas n lejdud-nneɣ i yewten dinna, qrib 7 siècles. Exactement, ouais. Qqimen dinna di l'Espagne, donc, tura amek nemxalaḍ aṭas yid-sen, ula d nitni ma sellen des sonorités ar ɣer-neɣ, bla ccek ad sen-teɛǧeb aṭas. Annect-agi i ken-yessemlalen imi txedmem tizlit-agi. Snat n tezlatin i txedmeḍ, dɣa, Kal. Exactement. La deuxième chanson, d awal ay d-tenniḍ akka-nni, ad d-yessemlalen, qqareɣ-as, nemlal-d deg wul uẓawan. Ula uẓawan, nekk ar ɣur-i, c'est la Méditerranée. Donc, nemlal-d deg wul uẓawan, c'est la deuxième chanson i xedmeɣ akk yid-s. Ouais. Ouais. Tuɣaleḍ ɣer l'Espagne akka tura, txeddmeḍ timeɣriwin tikwal dinna, neɣ? Ad ldin les frontières, ad neqqel. Ad llin iberdan, ma llin iberdan ad taliḍ. Exactement. Là, c'était prévu ad ruḥeɣ le mois de juin, atan tettwaliḍ. Tesɛiḍ des projets yid-s, tfennant-agi Raquel Benias? Nxeddem les radios, radio locale-nsen, les radios de San Roque, il y a des radios akken yettwassnen dinna. Nekkni am la radio-nneɣ. Akka, voilà, des stations FM, les régions, akka, llant aṭas, privées, étatiques. Nxeddem des passages, l'Espagne daɣen, ẓriɣ à peu près lḥala n tmurt, amek. Mais ça va, mais ça va, lfen ileḥḥu daɣen, ça marche. Oui, bien sûr, bien sûr, oui. Donc, tesɛiḍ les projets, mazal tesɛiḍ isenfaren txedmeḍ yid-s. I tewwiḍ-tt-id ar dagi ar tmurt, ccna dagi, di Bgayet, di Lezzayer? Xaṭi, wellah ar mazal, pour le moment, mazal ur d-tusi ara. Ncallah ad d-tas, plus tard tenna-yi-d ad d-aseɣ, ad nexdem une tournée, voilà, akka, ma llin iberdan, ok, bien sûr. Ula d nettat txeddem i carrière en solo dayen? Txeddem avec, txeddem solo, txeddem avec un groupe du Maroc daɣen, ttlaɛin-asen Rio Lexus. Txeddem akken did-sen quelques chansons daɣen. C'est chanteuse, txeddem akk akka, yeɛni, tḥemmel les fusions. Oui, oui, oui. Txedmeḍ daɣen ata un duo nniḍen d Munya, Munya twalaḍ aṭas i duo txeddem, txeddem daɣen iman-is. Ɣas ɣenni-d. Xaṭi, d tina Ased, Ased ad nemlil. Ased, oui, oui, oui. Ased, oui, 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 c'est ça. Ouais. Amek daɣen tessawḍeḍ ad txedmeḍ, axaṭer di l'album-inek, il y a trois duos di tezlatin akk txedmeḍ. Ur yesli ara Sami d acu i d-tenniḍ? Nniɣ-ak le duo txedmeḍ akked tinat, akked Munya Ayt Meddud. La chanson nexdem nekk d Munya thedder-d ɣef l'immigration. Ɣef l'immigration, ccɣel, plus exactement, c'est une histoire i d-ḥkiɣ zdaxel, c'est-à-dire deux étudiants. Donc, il y a un étudiant iruḥ yettɛic, ixdem des démarches, akken i xeddmen akk les étudiants, ma ifak les études-nni-ines. Ad iruḥ ad ikemmel les études-nni-ines, ad d-yawi visa d'études, après ad installer, tout ça. Après, donc, taqsiṭ n tayri, yeǧǧa-d tamdakelt-is dagi tmurt, après teqqim akken kan, tdewwir, lesnin ttɛeddin, ur ɛawden ad mlalen, teqqim akken point d'interrogation. Fehmeḍ? Yiwen dihin, wayeḍ da. Oui, ok, ouais. Lɣerba tajdidt. Rive nord, wayeḍ di la rive sud. Ouais. Voilà, ad nsel daɣen i tezlit nniḍen, Ur yelli d amehbul, ah, Zubir Musawi di Radio n Tizi Uzzu. Ur yelli d amehbul, ur yelli d aɛeggun, ur yelli d ameɣbun, neɣ d win i yettmeɣbun. Ur yelli d amehbul, ur yelli d aɛeggun, ur yelli d ameɣbun, neɣ ayen akken i yettcukkun. D lḥif i t-yeskerfen, wamma yeɣra yessen, ḥsana i t-izaden, xedɛen-t yeḥbisen. Kra ur yeswi deg ufus-is, imi ara t-yesɛu, ay tbuddu mdukal-is, ula d yiwen ur t-ittu. Akrur yettwi deg ufus-is, imi ara t-nesɛu, ay yettbuddu imdukal-is, ula d yiwen ur t-ittu. Isfan lǧiban-is, ay tebɣi-ten waḍu, lmut deg yiman-is, mreḥba deɛwessu. Mreḥba deɛwessu, fell-as ma d-yecfu, fell-as ma d-yecfu, ad yessekcem lhadi. Tikkal akked tiyita, wa iɛebbed wa yestehza, ay ul yesɛan nniya, nniya turez-as leḥnana. Ewa. Tikkal akked tiyita, wa iɛebbed wa yestehza, ay ul yesɛan nniya, ɣer Ṛebbi teggra ṛṛeḥma. Ulawen-nsen gezmen-as ccefrat, xelqen deg udem-is leḥya, qeḍḍun lmeṣlaḥa. Ula d nnṣib n tayri, yeffeɣ-as d aɛdaw i wul-is. Yeɣli-d ddin ur nefhim, ur nexḍu iman-is. Ula d nnṣib n tayri, yeffeɣ-as d aɛdaw i wul-is. Yeɣli-d ddin ur nemɛin, ur nexḍu iman-is. Fell-as yettfurni, ad tecnef-as ṭṭaḥer-is. Ul mi ara t-yesteqsi, tetthuddu iman-is. Ur yelli d ameḥqur, ur yelli d aɛeggun, ur yelli d ameɣbun, neɣ ayen akken tettcukkur. Ur yelli d amehbul, Ẓubir Musawi di l'album i d-tessufɣeḍ deg useggas-nni n 2019. Ḥku-aɣ tura amek akk i d-tusiḍ ɣer lfenn, a Ẓubir. Lfenn, acu ak-d-iniɣ, aseqsi-aya ḥemmleɣ-t. Acu ak-d-iniɣ. Wagi seqsayen-k-id akk fell-as xaṭer. Kinin d acu k-iwin ad txedmeḍ lfenn. Tma lḥaǧa, acu ak-d-iniɣ, mačči zeɛma c'est un métier xtareɣ-t, neɣ. Donc, ufiɣ-d iman-iw cennuɣ, tlaɛin-as lmawhiba, tlaɛin-as le talent, tlaɛin-as s teqbaylit, i s-qqaren akka s tmaziɣt, tiɛubbja. Kinin iɛubbej. Ok, fell-as lḥaǧa-nni ixeddem, ah, oui, bien sûr. Voilà. Annect-nni, après, bien sûr, c'est une question n lweqt, lliɣ étudiant, donc asmi fukeɣ les études. Kečč din i teɣriḍ di Bgayet? Di Abderrahmane Mira, c'est l'université. Biologie txedmeḍ. Voilà, exactement, je suis un biologiste de formation. Ma yella lɣaci ttwalin-k akk tettmenḍareḍ akk di leɣwabi, tout, tḥemmleḍ ccɣel-agi. Sciences de la vie et de la nature, ok, exactement. Exactement, ouais. Et voilà, aql-ik tettwaliḍ tura le monde, tura les biologistes seddaw, la, kien ineṭṭren akka waḥed corona, ẓriḍ, a Sami, hein? Les biologistes, ouais, les écologistes. Ah ouais, le monde des virus et tout ça. Ah oui, c'est normal. Après, voilà, donc, mi fukeɣ les études, stafeɣ-as di lfenn, stafeɣ-as même, notamment, akken i qqaren, les moyens, parce que lmusiqa, lfenn, ça demande, akken d-nniɣ, les moyens, notamment les moyens financiers, tfehmeḍ? Les studios, ah ouais, teḥwaǧ tadrimt, les studios, les musiciens, pour txedmeḍ dans les studios yesɛan le son. Aṭas ur yeẓran ara belli, yeɛni, nekkni, acu ak-d-iniɣ, lemɛawna n ifennanen cwiya kan, zad à peu près lḥala. Mais rien n'empêche, j'ai réalisé mon rêve, nniɣ-ak-d, commencé en 2011, xedmeɣ le premier album-inu. Après, xedmeɣ akken ḥawli lweqt, rniɣ-d l'album, ay tettwaliḍ akka, yeffeɣ-d fin 2018, donc 2019. L'album-agi txedmeḍ dagi dihin daɣen, neɣ s kra sin? Xedmeɣ sin, donc, sin les projets. D'accord, d'accord. Yiwen di l'Espagne, wayeḍ dagi di tmurt. Dinna di Bgayet? Deg Uqbu, dagi deg Uqbu xedmeɣ. Ah, d'accord, ok. Mbeɛd, tura, tarbaɛt-agi txeddmeḍ dagi, tesɛiḍ tarbaɛt-agi txeddmeḍ dagi, a Zubir Musawi, les musiciens-inek, widak tettcawareḍ, widak i k-d-yettaken tamedyazt akken ad tt-tecnuḍ. Bon, tura les textes, nekk i xeddmen, nekk i kettben les textes. Côté texte, nekk i xeddmeɣ. Après, qqimen-d les musiciens deg le studio, je sélectionne les musiciens, bien sûr, ma msefhameɣ akked l'arrangeur d wakk xeddmeɣ. Nettawi-d des musiciens i yellan, c'est-à-dire, ad k-d-ifk la touche-nni, par exemple, comme la chanson i d-nesla akka-ya, newwi-d yiwen ixeddem lbonjo, ixeddem cceɛbi, donc newwi-t-id, nenna-yas ad ɣ-d-txedmeḍ des morceaux, c'est-à-dire, parce que la musique i d-tesliḍ akka, c'est de la salsa. Donc, ad yessayi ad ilɛeb le bonjo avec une autre manière, ad s-ifk un air de l'Amérique latine, par exemple. Annect-a, bien sûr, yettili s ttemcawar akk nekk d wacu xeddmeɣ, c'est-à-dire d l'arrangeur-nni-inu. C'est-à-dire lxedma, ma tesdukkel avec les musiciens-inek, tettemsefhamem yakk amek ad tessufɣem tizlatin, amek ad txedmem l'album. I les projets-inek akka si ar zdat? Là, justement, aql-in, je prépare un single akka tura, xedmeɣ même, il y a un single. Voilà, c'est une chanson qui est sociale et tout ça. Après, yili daɣen, aql-in xeddmeɣ, yeɛni, aql-in deg studio, commencé-ɣ-d l'enregistrement. Voilà, ncallah, ad d-ɣli ṛṛeḥma, talwit. Oui, oui. Ad tuɣaleḍ daɣen ɣer l'Espagne akken ad d-tawiḍ syenna ciṭuḥ daɣen. Exactement, j'opte mliḥ pour les musiques du monde, timusniwin tijdidin, pourquoi pas, lukan ufan Rebbi taqbaylit-nneɣ, ɛla kulli ḥal, yeɛni, mi d-nmecfed annect-aya, steṛḥmeɣ ɣef Yidir, par exemple, Yidir i ɣ-d-inǧren abrid, i ɣ-d-ifkan akka déjà tamuɣli ɣef les musiques du monde, c'est-à-dire ma ddmeḍ la chanson kabyle, ad tɣenniḍ akkit d tutlayin akkit n ddunit, d ayen yesɛan azal, d ayen i d-ifken ccbaḥa i yidles-nneɣ. Ifennanen akk i tḥemmleḍ? Bien sûr, akken i k-d-citiɣ, neɣ d-yella Yidir, ad t-yerḥem Rebbi, Ayt Mengellat, Meɛṭub, ifennanen akkit, bien sûr, oui, ccɣel d l'école, fiḥel akk i k-d-iniwen, yeɛni, tsemma d ccɣel f imawlan-nneɣ deg lfen, fehmemt-iyi-d? Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k mliḥ. Xaṭer tura l'artiste ur ixeddem ara kan weḥd-s. Mi ara d-yas akken ad yecnu, ad iwali wiyaḍ nniḍen d acu i xeddmen, tikwal ad iɛaned ar kra, tikwal daɣen ad d-yawi abrid weḥd-s. Eh, bien sûr, akken i d-yenna Dda Lewnis yiwet n tikkelt, Dda Lewnis Ayt Mengellat, ssiwḍeɣ sslam ɛla kulli ḥal ma isell-d, yenna-yas yewwi-d aẓru d ajdid, yeɛni, ar ṣṣur ccna n teqbaylit akka-ya, chaque artiste ad d-yasen, ad d-yawi deg-s aẓru bac ad bnun akka-ya, ad bnun ṣṣur. Kul yiwen ad yebnu lḥeqq-is. Ouais, kul yiwen d acu iwala, d acu i yeffɣen fell-as. Ama di lfen, i la scène, tesɛiḍ timeɣriwin i txeddmeḍ akkagi? La, niqal nxeddem akka cwiya deg Remḍan akk, mais atan tettwaliḍ le confinement, Atan deg ula sur internet, donc c'est bien. Nxeddem des lives, oui, la nxeddem des lives. Lqit la connexion lɛali, bien sûr. Bzaf la connexion txuṣ. Ah, ouais, ma yella ulac la connexion, tzemreḍ ad txedmeḍ en direct, tkupi. Zubir Musawi, keččini mačči ar Fransa truḥeḍ, ar l'Espagne i truḥeḍ, temlaleḍ dinna Leqbayel icennun dinna di l'Espagne? Welleh ar ak-d-iniɣ ur mlaleɣ ara, parce que ttruḥuɣ avec un visa touristique, donc durée déterminée, d tamecṭuḥt. Donc ur sɛiɣ ara lweqt bac zeɛma ad ruḥeɣ ad ẓreɣ, ad naviguer, zeɛma ad ẓreɣ akka, yeɛni, d'autres artistes. Ttruḥuɣ pour juste enregistrer, ttawiɣ un mois de congé-inu. Donc ur sɛiɣ ara lweqt vraiment, fehmemt-iyi-d. Donc, tanemmirt-ik a Zubir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Sami. Mamec. Tanemmirt tameqqrant Zubir Musawi, d yid-neɣ uqbel-a, si Lqeṣṣer, seg Ifnayen, si Bgayet. Akka, ya. Oui, d-taseḍ ar dagi, s lferḥ d ameqqran yal tikkelt daɣen i nettemlal yid-k. Nḥemmel daɣen tizlatin-inek, nessaram l'album-agi ad d-tessufɣeḍ, ur tettɛeṭṭileḍ ara fell-as, ad t-id-tessufɣeḍ useggas i d-iteddun. Ncallah a Sami, tanemmirt-ik daɣen kečč d tameqqrant, tanemmirt i wid akk i ɣ-d-isellen. Tanemmirt akk wid akk i ɣ-iḥemmlen di Bgayet, aṭas i ɣ-iḥemmlen. Aṭas i ken-iḥemmlen, ad nessawaḍ akk sslam s Facebook. Ad ttarun ama la page Facebook la radio Tizi Uzzu, ama daɣen Azul si Tizi. Ttsellim aṭas fell-asen, imi ṭṭafaren lfen zeddigen, u ṭṭafaren daɣen aṭas n yilmeẓyen n lǧiha-nni-nwen daɣen, llan wid akk ixeddmen lfen yelhan, Zubir Musawi. Exactement. Llan aṭas i ixeddmen lfen azedyan, lfen akken i s-yenna ula d lebḥer, lebḥer wessiɛ, fehmeḍ? Oui, bien sûr. Lḥaǧa igerrzen aṭas, yelha, yelha mi llan akkagi yilmeẓyen i ixeddmen ayen igerrzen, ula dɣa lmusiqa-agi tasrart. Oui. Llan kra ttawin-d lmusiqa idurar, kunwi lmusiqa rrif rrif n lebḥer, ma yehwa-yak. D llant timbre musical, chaque région ad taf tesɛa akken i qqaren, Tesɛa le timbre musical-nni. C'est bien, d annect-a daɣen i d-yettaken ccbaḥa i la culture, parce que lukan ad necnu kif kif kif, cebba Rebbi, d am akken kan d yiwen. Mais ma ad ilin mxalafen akk leṣwat, tella une certaine diversité, tella la couleur. Fehmeḍ? Oui. Anwa ifennanen mi tselleḍ taggara-agi, ttɛeǧǧiben-ak mliḥ, zgan ar ɣur-k, tselleḍ-asen? Wallah, akken i k-d-nniɣ kan, Yidir, Yidir, ẓriɣ ussan-agi tselleḍ aṭas i Yidir, je sais. Yidir, la, deg zik, mačči zeɛma wass-a, la, Yidir, même, c'était mon rêve, ad t-mlaleɣ quelque part, après, teǧǧa-yaɣ, tewwi-t lmut, ad t-yerḥem Rebbi. D afennan i ḥemmleɣ mliḥ, Ǧamal Ɛellam. Oui, Ǧamal, tessneḍ Ǧamal? Ǧamal yella dagi di Bgayet, nemlal-it yakan, neẓra-t acḥal d abrid deg la scène, mačči d am winna. Temlalem akkenni, donc. Yettɛeǧǧib-ak wayen txeddmeḍ keččini? Ur ttskiddibeɣ ara, bac ad k-d-iniɣ yesla i wayen i xedmeɣ, neɣ wallah, ma zemreɣ ad k-d-skiddibeɣ, parce que je suis pas partie de la génération-ines. D'accord. Peut-être ahat yesla quelque part, akka deg la radio, neɣ, mais ur ɛlimeɣ ara, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Oui, oui, oui. Zubir Musawi, tanemmirt-ik. Tanemmirt daɣen i kečč a Sami, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa ɛidkum akkit, ṣḥab Tizi Uzzu akkit, azul fell-awen merra. Azul akk widak i d-isellen i Radio Tizi Uzzu. Même sur internet, anda bɣun ilin, widak i d-ifehmen lmenṭeq n teqbaylit di Ccili, ttsellim fell-as. Ah ouais, exactement. Ɛeǧbent-ak tezlatin-agi, xedmeḍ salsa, flamenco, tura amek? Le style-nsen d acu s teqbaylit. Yecbeḥ. Wala nekkni ur nefhem ara le castillan, nekkni nefhem taspanyulit, neɣ nefhem le catalan, mais nsell tikwal nsell-asen. Musiqa yecbeḥ, ɣas ur tfehmeḍ ara imeslayen, ad k-teɛǧeb, ad k-tawi. Musiqa latine ur nefhem ara aṭas n tespanyulit, ur nefhem ara, mais nsell-as. D annect-nni i d ccbaḥa yakan n lmusiqa, d win i d le secret deg lmusiqa. Oui, oui, ad tesleḍ i lmusiqa n Cuba, lmusiqa la Colombie, akk timura-ina, le Paraguay et tout, mais lmusiqa-nsen tecbeḥ aṭas. Tanemmirt-inek a Zubir. Tanemmirt a Sami, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ṣaḥa lɛid-inek, akken i ǧǧen s yiwet n tezlit, ɣas ɣenni-d ay afennan. Ah, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Allez, ar tufat, ṣaḥit. Ar tufat, ṣaḥa lɛid-ik, tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Tanemmirt a gma. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci, ṣaḥa, bqa ɛla xir. Allez, ṣaḥa, ṣaḥa.